Kosonlo, patumi along ma nanglitum Duar Bagori anat la mass joining kedeng ke? Kalang tang ho. Laso ateng pulote Karbi akhei aphan ke BJP atum ke monit pu anta hok hok ingtungtedetlo la neli chinidam ateng pulote. Neli Karbi akhei aphan neli kamatha ateng ke monit pu number along anta bibetdetlo la. Non kechebom CM abang ke ha. Ave, ave. Pang neli pu par alam nang na kopine marat jontu jonwar aphan kipi kapeyer asonsi pinchong det na puyo. Lason lo non ta lake, jok on thap le del ke nang ta. Oh, kelangdun ta therak meme. Therak meme. Yo, la-an lo ma payat lo song deng mang sudukok lo. Kari angsong men si var ya di. Oh, kari angsong men si var barat. La pulote. Lalo. Achar pen si pangyar yar mati. La jo dak meeting doji pu ke APS tin a president a secretary atum do lapen hadak tiri atum do mati. Halatum aphan si hand over pidet nangji mati. Nangtum arong pen bang ko-an doma, nangtum arong APS pen bang an doma pusi leader leader aphan ingvai si. Kecho nangji ahormu an ta latum aphan si pi-et nangji ke mati. Pi-et nangji, anke kali le pute. Kopisi kari angsong pen kapangyar ora nangpo lake. Lalo. Anke hala meeting ado hole rondun, silent pen rondun bom ta choklo mati. Oi. Rata kaprek alam. Meeting jutdet ke lake long atum longpo, longle atum longle pu mati. La pulote komat ma kangtanglo lake. Malom sarpi sarpo atum chibukrok neng atum oso the-e kedo atum ke kolo pulo kechun longpo. Tang halatum ingchirchai pu mante. Oh, lake le ekdom la phirthe tang apot, aphirthe ping ta thek am longlo dak Dering along hai ko-an aphir kethe mati. Round parjap non ekdom la alangtum president secretary kachekrong atum la tirikam atum ano tin pa-ot krai non. Kalang. Ron krai non. Arong tin ta president secretary do ke mati. Do. La-an ta kepacha. Lapuson ateng pulote rat atum ta labang chini nangji, Karbi Anglong arat atum ta. Nelitum nangkelam si therak meme lo. Lalo, lalo. Athe kedo nangji kopi adorkar mati. Lalo, lalo. Lasi kake ba himbon itum jot ke jok badu ta cholong un mati. Cholong un ti ma. Rongbong yo isumar ta cholong un, la-an ke la-an vet pen ke arni arve. Arni chepalos neng ai nangne methang akam asai chiklem rong asonte asap ke un lang. Lalo, lalo. Di. Ahok. La-an ta kechoneng samse. Lusini nangli kangnidun pen si kake ahimbon itum la-an ta nangli kachethedun nang, kachejotdun nang. Oso chibukrok neng pen kachepetdun nang, kopi akam lo lake, lake neli kamatha ateng pute kelut theng. Nailo rat atum ta neli pu ami abang ke. Kalang lo tema la rat atum ta hedi. Rat atum ta labang chematha nangji apotlo. Non ke la CM hingno pura, meeting le arni, aja le arni ba self help group pen le therdam, Orunodoi pen le therdam ta chesong nangpo mati. Chesong nangpo, pisi chesakdun sen na lang, lapen lamthe karju ta lusini sini le than ta akaprek jumesen alam ke than si thekthe ke mati. Ave, ave, ave. APHLC aphan kasorsa pen chenglok, Sar J I Kathar aphan kasorsa pen chenglok, la kasorsa alam lok pen ta nangli hem nangli rit nangli chok-i un-e pe he. Chok un-elo lake. Lapen lasi ako lake la, abinong ke non ahut ke rat atum kamatha kapangchim nangji aporlo. Ahok lo. Lapen la kapachobai ta eson lo la Tuliram Ronghang anta monit atum Karbi atum, rat atum he chini un-e non ta. Chinine, chinine lake neli pu dari Karbi akhei atum lake kelut thektik. Pachobai ko-an si kethan alang mati la social media pen ta thanlo, akereng damphlut damphlut. Ko-an ta thanlo. Thanlo. Karbi akhei aphan atok anu kapachini dak pen kethan kapaklar ke lake APHLC atum det lang neli kepirthe han neli mahang thekthot neli son arim longle pin lang. Non amat ke lapusi kethan kemum ke ahokpet aron lo aron ateng pensi Sar J I Kathar punon, Sar Bikram punon, Kursing Timung lapen la APHLC leader atum an ke pachinilo. Kalang. Seta halaso kepachini abang ke anu ta chevarve meeting ta dunde chevarve. Kaphere. Kaphere si pini BJP a-meeting lo pute Orunodoi, self help group lahai aputhak si duntoi ke dun pen ta kemesen le ketheng longte non ason son ke chethan nangkok. Kecho kejun ahormu ta gari angsong pensi kevar kepangjar. La ke monit pu a number along bang e bi pen pedet elo la neli chini ateng pute labang aphrangsi. Duk kelak hime yang re arat asin labang chini nangji, kechini si keme lake. Ahok lo, ahok lo. Ahok lo. Monit pu aphai an ke chisap mase. Lalo, lalo. Non ke ne monit ma laho banta chisap bang vedet lo alam bang ke. Chisap si, lalo. La-an set ke kopi akam si dun nangji mati. Lalo ti, kopi adorkar lo, tangka le kelong vedet ta kali latu. Orunodoi ke nangli phoi tip lo bote lake meeting dunde pin ta long he lake. Long lake, lake. Neli hem asor ke ningkan ko-an pen ne BJP meeting dunde pin nang sa Orunodoi ke continue ta nelitum kelong. Kether kopi akam lo lake dun vedet nangpo. La Orunodoi aphan kaphere lok lake ther kehap pen lok nang phere nangji ma. Luthu ong. Lake sorkar aron lo bang rat aphan kipi nangji atangka ke bang pibompo lake. Lalo, lalo. La kali pipedet lake thang alam ave. Ave, ave. Ke-ong o thangka ta kali mati chiklo jon pen 1200 na ri pulote kopilo lake. Lalo, lalo. Arsi 50 hajira ta avelang he. Ave, ave, ahok lo, ahok. Ave. Bang ke chelong un ke mati lasi methang ta binong ke ili Karbi arat thang hedi. Chotiki nangji, bang sorkar aphan chonghong lo. 1000 nangthap lok tang ho, 500 nangthap lok tang ho pu lapen si arni, arni, arni ke chepethonni pulo tangte, nangli chisap tha, meeting patai ko-an si nangli dundetpo, pulote la 500 pho nangli chisap non non ke. Arni si kom ne ta 300 300 nangli ije. Te ko natlo ke chotpo, natlo hem chepangreng pon te. Lalo, lalo. Oh, isomar pen kopilo ke chopo. La meeting dun-idetpo. Meeting dun ta nangli lusini sini nai hokreng tai lo ke do ke un-edetji. Un-e, un-e. Lang bong chonam nai. Kopine chanai dop a chonam rep rep meme, osomar aphan kopine ring lang olang anam pilok meme. Ako vanpi nangji. Oh, vanpi nangji. Yo. La, la. La-an ta kali lang iphoi pen meeting pu ta kali. Along, kali. Along, along, along. Dopik latum kehang. Dopik, dopik. Arni loss alang, hajira loss alang. Lake methang si kechipiduk lo. Lasi non neli pudam abang ke Karbi Anglong arat atum ta labang ke kachini abang si me. Kalang ko. Non ta napar abang ke dun ta kam ave. Agalap thangta ave la neli. Ave. Karo. Ahok, ahok lo. Alap ke lo ke loss lok lo. Pini arni ke ilitum apirthe lo monit nangthibomlo. Nangvirbomlo. Longle philang nangchikombomlo. Mo nangchikom, chek aphi mo nangvirdet aphi pute kolo pulo lake. Lalo, lalo. Non ta nangli pen ili akai ke, ilitum akai abang ke to lapu laben pen pithing pethong hapu, ingyar run peyat peyat abang ke rengdun bi tahai mene, bayok bi mene. Lalo, seta lalo. Me isomar akai ahut aphan konat lo ilitum matha pi pathek. Ahok lo, ahok lo. Nangli inut, nangli somar dolo pulo tangke, nangli apanji thikpi ma thikpipe. Thikpi. Di, kede longle thikpi nangji, mathapi nangji mati, hala aphan si mathadam nangji, methang future aphan. Kalang, kalang, kalang. Mo isomar apa akai aphan si langdam nangji. Kalang, kalang. Pini nangli BJP meeting dun 500, penap dun 1000, monap dik dun himbon tumni. Pu ke lake ekai along kereng re lake neli pudar. Lason pulote neli kematha rokom ke Karbi akhei atum BJP along hajira kachidun ta dor kom thektik lo neli kematha rokom ke. Ahok lo, amethang aphan kali lake, bang aphan, bang aphan anta dor kom thektik pen selang le kemegi dun lo. Kalang tema, ahok lo lake. Methang si. To dunlo dunlo, to mo kethap an le matha anta to apor dolang, ta mo kethap an ta monit atum matha thekthe lang neli pudar. Matha the, matha the ingkha so ta 500 Orunodoi. Oh. Self help group aphan si puli po ke. Oh. Alam abang ke kopine aswar lo song tang ho, kopine self help group tang ho, kopine alun keram a group tang ho, abe tilo ne a group dopik lo, kheng si un-elo. Mo halahai atum aphan ke halaso apor ahut ke nangtum a group along account chikhuli non pule po ya. Tangka la-an la-an pen nangli pipo pule po. Halabangso pipo pu un ahut mo election kethap pule po ya lo. Ere ya ban imang ke. Mo ke long ber. Halabangso ke Karbi akhei atum abang ke ludundet le po yon ke. Kevir ke komat. Ilitum si vir lagi. Kalang, kalang. Ilitum si thi lagi ya. Karbi akhei aphan ko-an si kachinek nena lang mati. La-an ke chinidun melo. Chinidun melo. Ta itum a-Karbi si thibomlo ke yo. Lapulo. La-an ta mun mit BJP meeting lo pute monit chikon eset, chijokon eset, chidong charkan fo mat. Kelang anta therak memeset. Therak memeset la ahok lo. Anta menap amat ta mass joining dengthu puson ta monit dothu uji lang menel phangcho sangho. Do lipo, do lipo. Kilu an ki li kilu. APHLC meeting pulo tang la Orunodoi nangthan petnat tang ho. Ration card ne than petnat tang ho, pu nangkedun haihet ta lak lak do la. Ai lason lo non ta kedamtang anta. Cheklang anta haihe. Cheklang nun masi haihe ya. La rong alom nelitum bithe aphan ta la APHLC amonit lake a-leader lo pulote ingkire, chirsai ri, chiki paso o-edetji lapusi ako rong arat atum ta klemthu rong ke. Ining jangje laso tengbom pute neli ke kamatha teng bre Karbi atum ajak ding o-elo ji la. Dingdelo, dingdelo, ahok lo, laso pirthe along kereng dunji aphan apor do-elo la. Do-elo, avelo non ta. Kevir tongte ta kachonghong un-e pateng lo yo non abang ke. Ahok lo lake. Te lapulo, phangcho sangho. Oi, oi, choro lo. De ante. Oi, ta.